Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka neˉ 2 te leh 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh venˇ oˇ ve awˬ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ oˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ pawˆ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caw toˇ chehˇ ve yoˬ. Behˬ heh ma yuˬ taˍ ve paw hkuˇ suhˍ g'aˇ lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, nawˬ leh nawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ suhˍ caw g'a caw leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve behˬ heh ma htaꞈ g'a meuˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ te leh maw chaweh g'a meuˆ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh g'a kuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laiˇ ve teˇ hpaˍ paˆ ce sheˍ leh, nawˬ hui venˇ hk'aw loꞈ-e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na leh te-oˆ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ geh lo kanˉ te chehˇ ve, yawˇ yonˍ g'a ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ naˍ yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ piˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ lehˬ iˉ kaˆ naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ paˇ lo hk'awˍ lawˇ nyiˇ maˬ yuˬ teh taˍ leh, yawˇ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, iˉ kaˆ naˍ bawˍ hk'aw ve nyiˉ tawˆ leh hk'awˍ lawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ nyiˉ keu tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e le, naˍ bawˍ paˇ lo teh laˇ ve hk'awˍ lawˇ chi ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ bawˍ iˉ kaˆ nyiˉ a leh keu ve, iˉ kaˆ nyiˉ a leh keu ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ chi awˬ ngaˇ k'awꞈ hkawꞈ k'awꞈ suhˍ k'awꞈ iˉ kaˆ nyiˉ keu a kaꞈ hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ sheˆ e leh hk'awˍ lawˇ hk'aw maˇ cawˬ a ve htaꞈ g'a mawˬ. Eˇ, jawˇmawˇ chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, chaw maˇ te gaˇ k'oˆ leh jehˇ shiˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ, Eˇ, maˇ heˆ-oˬ, jawˇmawˇ k'oˆ laˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui g'a na leh g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ bawˍ hk'aw ve iˉ kaˆ nyiˇ ve hk'awˍ lawˇ hk'aw keu ve nyiˇ ve hk'aw, teˇ nyi teˇ sha g'uˇ nyiˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ leh naˍ bawˍ hk'aw ve iˉ kaˆ chi a laˬ hk'e caˇ fiˍ peuˬ laˇ yoˬ. Oˇ naˍ bawˍ hk'ehˇ tawˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ nyiˉ a leh, yawˇ ve hk'awˍ lawˇ hk'aw k'awꞈ keu a ve teˇ hkui hk'awˍ lawˇ hk'aw lo keuˆ leuˆ leuˆ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ peˍ hk'e le g'awehˇ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve a iˉ kaˆ te leh k'awꞈ tsuhˇ baˬ leh nyi a htaˇ, shi laꞈ peˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nyiˉ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shi laꞈ peˍ chi ve htaꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ geh k'ai ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ iˉ kaˆ nyiˉ keu leh hk'awˍ lawˇ hk'aw keu k'oˆ ve chaw ngaˬ hk'awˍ lawˇ hk'aw nyiˉ keu tehꞈ yoˬ, maˇ biˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ fiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'ehˇ tawˍ lo chi laꞈ peˍ lonˉ teˇ maˬ tawˆ la ve pa taw, laꞈ peˍ lonˉ chi jawˇmawˇ nawˬ ve hpehꞈ leh nawˬ geh yuˬ k'oˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Oˬ, nawˬ hui nehˬ htaꞈ ngaˬ laꞈ peˍ chi ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laiˉ laiˉ piˇ laˇ k'o nawˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve kaꞈ shiˍ leh, ngaˬ ve hkawˇ a shu teˇ g'aˇ na ve naˍ shiˍ gaˇ ve pa taw, ngaˬ laꞈ peˍ chi htaꞈ naˍ bawˍ hk'aw lo taˍ naˍ leh baˬ keu a ve, iˉ kaˆ chi ve peuˬ a laˇ k'o laꞈ peˍ chi a nawˬ hui nyiˉ g'a k'o hk'awˍ lawˇ hk'aw ngeuˍ keu k'oˆ ve chaw, hk'awˍ lawˇ hk'aw lo mawˬ tuˬ mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ leh te a ve yoˬ. Nawˬ na yuˬ ve pa taw, laꞈ peˍ chi awˬ nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, laꞈ peˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ, shi laꞈ peˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka neˉ 2 leh 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, paw hkuˇ suhˍ g'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai, hk'awꞈ nawˉ k'o, ka tiꞈ shaˉ caꞈ ta k'oˍ k'ai, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ k'ai, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai, teˇ nyi ve a Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a teˇ cawˇ teˇ cawˇ cawˇ, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ cawˇ, teˇ nyi teˇ cawˇ ve chaw, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi k'o teˇ cawˇ ceh ceh cawˇ, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'oˆ lehˬ, suhˍ cawˇ cawˇ peuˬ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ te behˬ heh ma hteˇ g'aˇ hteꞈ bvuhˬ chehˇ kuˬ meuˆ le, awˬ yanˇ maw chehˇ meuˆ teˇ hkawehˇ tiˉ te meuˆ. Oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ piˇ-a, zuhˆ kuˬ piˇ-a, zuhˆ heuˉ piˇ-a, naˉ yaꞈ nyi awˬ to hkawˇ k'o le, heuˉ piˇ-a, heuˉ kuˬ piˇ-a. Oˇ hk'e te ha laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, laˇ ve paˆ ce tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw loꞈ-e gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh, nyiˇ loˍ shehˆ loˍ uiˍ jaˇ ve haˉ pui te dawˆ k'awꞈ ve, k'ehˬ jaˇ ve laˇ ve lonˉ chi aꞈ, miˬ teˇ hk'e maˇ heˆ heˆ-e, naˆ meuꞈ naˆ shiˍ teˇ hk'e maˇ bawˆ bawˆ-e te leh, cawˬ leh kuˬ huiˉ ve ceh paˆ-e g'a tuˬ le. Awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ Yawˇshuˆ dawˇ leh maˇ cawˬ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw loꞈ-e gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh naˬ bawˬ hk'aw iˉ kaˆ nyiˉ leh hk'awꞈ lawˉ hk'aw ngeuˍ keu ve hk'e yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh maˇ na yuˬ k'o leh awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o laꞈ peˍ g'a ve hk'a shuˍ Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le hk'a biˇ te ve htaꞈ pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ-e gaˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve 24 hk'awꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e chehˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ maˇ cawˬ k'o yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ k'o k'oˆ laˇ ve hk'e te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ htaꞈ ma g'a te tuˬ leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, nyi ma pfuhˇ-a leh te. Oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ taˇ te, g'aˇ hpfuhˇ g'a gaˇ pawehˇ taˇ te, g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ ceh taˇ te. Aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ kaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ-a leh hk'a dehꞈ te. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ te ve chaw awˬ lawn g'a mawˬ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ ve tiˉ k'o teˇ nyi teˇ htehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awˇ naˍ riˍ hk'e htaˇ ve, liꞈ teˇ sha g'uˇ hk'e htaˇ ve, shehˆ naˍ riˍ hk'e htaˇ ve, ngaˇ naˍ riˍ hk'e htaˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ teˇ k'o awˬ hk'aˇ maˇ jehˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te gaˇ jaˇ ve pa taw, kanˉ hk'a biˇ te ve teˇ yanˇ awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la htaˇ, yaꞈ sheh ngaˇ naˍ riˍ laˬ ve chaw k'o teˇ naˍ riˍ tiˉ g'a te kaꞈ te htehꞈ piˇ ve, shehˆ naˍ riˍ laˬ paˍ, teˇ sha g'uˇ tcuhˉ laˬ paˍ, k'awˇ naˍ riˍ hk'e ve laˬ paˍ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ k'o, ngaˬ hui k'oˆ a ve awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ca teˇ htehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ k'o teˇ htehꞈ g'a tuˬ k'o ceh yawˇ ba leh jo leh te ve pa taw hk'e ceh tiˉ g'a htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a tuˬ maˇ k'oˆ a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ nyi leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ k'o awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ve kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ keunˍ a kaꞈ, awˬ yanˇ maˇ biˇ a kaꞈ, hk'a biˇ g'aˇ hpfuhˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh kanˉ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ, nyi ma hk'a pfuhˇ te, hk'a leh te, hk'a daꞈ te, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon naꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha nyi a ve yoˬ tehꞈ, teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'a taˍ ve a hkaw-anˬ chi ve kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ cawˬ k'o sho k'ai puiˉ ve mehˍ. Laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve kaꞈ sho-e puiˉ ve mehˍ k'oˆ ve, miˇ chaw hk'aw lo bawˆ doˆ-oˬ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ-e la ve mehˍ. Hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ leh hk'a leh te law-oˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ kuiˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, yawˇ hui ve kanˉ lehˬ aˬ miˍ kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu leh law taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ-e laˬ ve pa taw kawˆ faiˇ naˍ manˇ peuˬ-a laˇ k'o, g'a k'awꞈ keu htehꞈ tuˬ kaꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ teh tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh vuiˬ teh kaꞈ, ngaˇ g'aˇ awˬ maˇ vuiˬ teh leh naˍ manˇ peuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ, shu laˬ laˇ htaˇ tuˉ k'ai maˇ g'a-oˬ. Maˇ gu maˇ hehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ te tuˬ ve kanˉ maˇ te ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ piˇ-a ve awˬ bon k'awꞈ sheˆ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui geh lo gaˬ la-oˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ puiˉ leh, ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ puiˉ leh, ngaˬ hui kanˉ maˇ te puiˉ k'o, k'awꞈ shonˇ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'aw leh, ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, laꞈ haˉ awˬ bon g'a kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laꞈ haˉ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh ngaˬ hui taˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te yanˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ haˉ iˉ kaˆ naˍ bawˬ duˇ leh laꞈ haˉ iˉ kaˆ kehˬ g'uiˬ kehˬ g'a dawˬ tuˬ ve tiˉ k'o maˇ sha. Laꞈ haˉ caˬ ti leh laꞈ haˉ caˬ g'a g'euꞈ tuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ti taˍ ve maˇ cawˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ naˍ bawˬ maˇ duˇ maˇ yaˇ taˍ k'o, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ g'a hk'oˆ dawˬ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, laꞈ haˉ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca caw ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi caw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nyiˇ nyi caw kaꞈ teˇ maˇ heˆ, hkawꞈ nyi caw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ caw caw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ peˍ, nyiˇ caw, shehˆ caw, awˇ caw, ngaˇ caw, hkawꞈ caw hk'a gaˬ teꞈ chiˉ maˇ peˍ sheˍ. Suhˍ caw caw peuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve, behˬ heh maˇ meuˆ, teˇ hkawˇ tiˉ meuˆ, g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, behˬ heh maˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a meuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maw chehˇ meuˆ leh, kuˬ heuˉ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ heuˉ piˇ a teˇ hkui htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve hk'a peu-eˬ te peuˬ sheˍ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi paˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hk'a lehˬ na yuˬ leh te yoˬ laˇ. Teˇ taw gaˬ k'o teˇ ceuˬ g'a mawˬ hehˉ, nyiˇ taw gaˬ k'o nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ hehˉ ngaˬ hui dawˇ chehˇ laˇ. Neˇ maˬ hk'e le yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo tuˍ keu k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ tuˍ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ, nyiˇ pawˆ tuˍ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ tuˍ keu kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa. Suhˍ pawˆ k'oˆ ve pa taw, suhˍ pawˆ tuˬ keu a sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi peˬ la pa la ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh, hk'a peu-eˬ te biˇ-oˬ k'oˆ htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ bawˬ chehˇ, bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, puiˉ g'awˆ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ taˇ caˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3:19 awˬ hk'aw lo, awˬ caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo kuiˬ maˇ maˇ g'a tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw geh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, maˇ heˆ k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ te peuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ ve shehˍ nyi teˇ nyi htaꞈ te leh hk'awꞈ leh hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma kaꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yawˇshuˆ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh te k'ai ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ caꞈ tuꞈ caꞈ peun laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve ha lehˬ ve pyawˬ ve te ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ ve shoˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ gaˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Pehˬ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ha lehˬ cawˬ tcuh laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ leh te ve pa taw luˬ chehˇ suhˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ leh biˇ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a piˍ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve piˇ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tcuh laˇ. Toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laꞈ gaˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ pawˆ le tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ co ha g'a ceh kuiˬ ca maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve yehˬ daꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a ca tuˬ le, nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi pon k'ai peuˬ, pon k'ai peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve co ha g'a ceh kuiˬ cawˬ, chi cawˬ k'o taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ teˇ co maˇ k'awꞈ g'a hpuˇ, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le kuˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ nawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ.